11-тәи Жәларбжьаратәи Нхыҵ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи ирызку афестиваль «Кунаки» Аԥсны амҩаԥгара традициак иаҩызахеит. Сынтәа ԥшьынтәуп афестиваль Аԥсны иаҭаауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан араҟа ицәырыргахьоу ахәшьарагьы зырҭахьоу аусумҭақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәа афестиваль зхы алазырхәырц зҭахыз акинорежиссиорцәа рхыԥхьаӡара рацәан, аха афестиваль ажиури иалнахыз 51 фильм роуп. Аноминациақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ еиуеиԥшымызт, иҟан иалкаау адокументалтә кино, ателепрограммақәа, автортә фильмқәа, иду, икьаҿу аусумҭақәа. Афестиваль аихшьаалақәа ҟаҵо уи аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу афестиваль акино арҿиараҿы ишлагала дуу, насгьы акырӡа шаҵанакуа Аԥсны уи адгылара ахьанаҭо. Афестиваль ҳаркра иазкыз аусмҩаԥгатә иалхыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, Кунаки ԥышәа еимдаратә ҭыԥны ишыҟалаз, араҟа ишеибадыруаз ҟазара ҳараку ауаа. Шәара шәыбзоурала ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ари ахҭыс ду еиднакылоит ажәларқәа. Уи ацхыраара ду анаҭоит иактуалтәу адоуҳатә культуратә проблемақәа рыӡбара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәамч ӷәӷәа, аихьӡара дуқәа шәнапы злаку аҟазара ҳаракы аизырҳараҿы. Афестиваль аҿы ицәыргаз афильмқәа зегьы ибзиан, аха иалкаатәын еиҳа аԥыжәара змоу. Уи азы аӡбаҩцәа хәымш ирылагӡан аусумҭақәа хәҭа-хәҭала еилдыргон, иалкаатәын еиҳа еиӷьу. Аноминациақәа хԥа рҿы ҩба-ҩба фильм алыркааит, абасала сынтәатәи афестиваль аҿы иалкаан ф-фильмк. Зметраж кьаҿу акино аганахьала иалкаан ҩ-усумҭак. Арежиссиорцәа Анастасиа Штандки Карина Веленкинеи, ателехәаԥшратә фильм аноминациала иалкаан Ирина Васильевеи Вадим Цаликови русумҭақәа. Зметраж харҭәаау афильмқәа рҿы Евгени Хаваеви Андреи Ананини русумҭақәа. Арҭ зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Акинорежиссиор Виачеслав Аблутиа иҳәоит аԥхьатәи аҭыԥқәа згаз афильмқәа ралкаара шыуадаҩыз. Ус имарианы иҳадаҳкылаз усумҭак ыҟам. Ҳгәаанагарақәа анеиқәымшәалак, даҽазнык аилыргара ҳалагон, иҳәеит Аблутиа. Ҳәҭан хәлаанӡа инаркны ҳахәаԥшуан. Аха ус егьа иҟазаргьы, афильмқәа ҳазхәаԥшуаз угәаҿы иаанхаратәы иҟаз даара ирацәан. Иара убас, значит, афильмқәа ирылаҳкыз, афильмқәа фба лаҳхит, иреиӷьыз афильм, аха сынтәа гран-при ҟамлаӡеит, иреиӷьу зынӡак афильм ҳәа гран-при ҟаҳамҵаӡеит, избан акәзар, уи еиԥсахаратәы афильм ыҟаӡамызт. Аноминациақәа рҿы иалкаамыз егьырҭ афильмқәагьы ҳамҭада иаанармыжьит, еиуеиԥшымыз анаплакқәеи аусбарҭақәеи иргәаԥхаз афильмқәа ҳагәаларшәагатә ҳамҭақәа ранаршьеит. Убас аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа иаԥнаҵаз аҳамҭа анашьан арежиссиор Вадим Цаликов иусумҭа «Алибек». Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.